Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Terima kasih kitai sekali agi ulih datai ngagai rumah sembiang Tuhan. Baka kita ke ba rumah kami mega uh, meri terima kasih laban udah enggau kami pagi tu nengah online service Ministry Jaku Iban. Besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami ke di serega, kami ngemesaika nama Nuan Tuhan ke pagi tu Apai. Kami nemu Tuhan Nuan bisi enggau kami. Tuhan baik nya ba auditorium Gereja Saint Faith ditu tauka bala menyadi kami ke ba rumah. Tuhan maya kami ngingat Tuhan hari minggu Lent keterubah kami Tuhan terima kasih lalu kami ulih ngingat ke season tu apai awak ke kami datai semak ngagai nuan awak ke kami Tuhan nenggau pengidup kami apai awak ke nuan Tuhan bekuasa ba pengidup kami Tuhan Jesus Kami muji Nuan, kami ngin meri terima kasih ngagai Nuan. Pengerindu Nuan, Tuhan, udah chukup nyata maya Nuan nganjung Anak Nuan Jesus datai ke dunya tu mati ke dosa kami. Haleluya. Nuan patut disembah, Nuan patut dipuji. Terima kasih Tuhan. Pengerindu Tuhan udah nyadi nyata Lebuh Iya meri Anak Tunggal Iya Angkat ke meri terima kasih ke pemanah pengerindu nuan Tuhan Jesus. Maya kami agi bedosa, nuan Tuhan udah dulu rindu ke kami. Nuan datai ba dunya tu Tuhan laban nuan kasih ke kami. Tuhan uh, kami Tuhan tetap merening ngagai nuan ba semua utai ke dikereja kami. Terima kasih Tuhan ke pagi tu kami muji nuan dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Sembiang baru enggau Ministri Jaku Iban ke pagi tu, iya nya pagi tu hari Minggu Lent keterubah, 21 hari bulan dua 2021. Aram kitai sama macha ti letak ke minggu tu ba bulletin kitai tauka di skrin kitai ke pagi tu. Lebuh John udah ditangkap, Jesus bejalai ngagai menua Galili, nusui Berita Manah Allah Taala. Ko John bejaku, Timpuh udah datai, lalu Perintah Allah Taala nyau semak. Ngesal ati ke dosa kita, lalu arapka Berita Manah. Mark satu 14 ngagai 15. Tuhan enggau kita sama enggau mega. Aram kitai nyebut sampi penuchi ke pagi tu. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Hari tu kitai macha sepuluh pesan, simpul sepuluh pesan ke pagi tu. Tuhan kitai, Jesus Kristus bejaku, Dingaka kita orang Israel, Tuhan ti Allah Taala kita, semina Iya ti Tuhan. Kita enda tau enda rindu ke Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita, sereta enggau pengabis pengering kita. Tu pesan ti keterubah. Lalu pesan ti kedua baka tu, Kita enda tau enda rindu ke pangan diri baka ti rindu ke diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari tu. Semua pesan bukai enggau jaku ajar nabi bepanggai ba pesan dua iti tu. Amin Tuhan kasih ke kami lalu kami minta nuan nulis ke semua pesan nuan datai dalam ati kami. Diatu kitai sembiang nesal ati laban Allah Taala rindu ke kitai mensia iya meri anak tunggal iya Jesus Kristus ngidup ke kitai ari dosa iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala ti begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau orang semua orang. Aram kitai sama nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Aram kitai nyebut sampi ti letak ke minggu tu. Kita tau meda bulletin tauka di skrin ke pagi tu. Sampi ke minggu tu, Tuhan ti pemadu bekuasa, Anak Nuan Jesus Kristus udah bebasa 40 hari di menua puang, lalu diuji baka kami taja iya nadai bedosa. Nya alai, berika kami pengasih ngambika kami bisi pengering ati ngasika Roh Kudus Nuan, lalu baka Nuan ti nemu pengelemi kami, baka nya mega kami tau nemu kuasa Nuan ti ulih nyelamat, ulih Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami, Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai enggau Roh Kudus, Petara siku aja, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Kitai sama bediri kitai ninga macha Injil ke pagi tu. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint Mark bagi satu ayat semilan sampai 15. Muliaka Kristus pengelepas kitai. Lebuh nya Jesus datai ari Nazareth di mua Galili, lalu dibatisa ulih John ba Sungai Jordan. Lebuh iya pansut ari dalam ai, iya tekala nya meda langit tebuka, lalu Roh Kudus nurun ngagai iya baka burung achang. Nyawa lalu bisi didinga bejaku ari serega, Nuan tu Anak ti dikesayauka Aku. Aku rindu bendar ke nuan. Roh Kudus lalu tekala nya mai iya ngagai menua puang. Iya diau di menua puang 40 hari diuji Sitan. Iya diau begulai enggau jelu babas, lalu bala melikat ngintu iya. Lebuh John udah ditangkap, Jesus bejalai ngagai menua Galili, nusui Berita Manah Allah Taala. Ku John bejaku, Timpuh udah datai, lalu Perintah Allah Taala nyau semak. Ngesal ati ke semua dosa kita, lalu arapka Berita Manah. Tu Injil Kristus. Kitai duduk ningaka jaku ajar ke pagi tu ulih Subdeacon John. Shalom. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Taja kitai enda ulih begulai dalam batang tubuh, tang kitai ulih begulai ngena live streaming tu. Terima kasih ngagai Tuhan ke pemanah pengerindu Iya ti ngasuh kitai ulih begulai, ulih bepeda ke pangan diri. Nyadi ke minggu tu, iya nya minggu hari Minggu Lent ke satu. Nyadi bacha kitai tadi diambi ari Mark satu, semilan ngagai 15. Sebedau ku neruska jaku ku, kitai besampi dulu. O Tuhan, ti kuta enggau penebus aku, awakka jaku aku enggau runding aku ngena ba mua Nuan. Amen. Nyadi, topik kitai ke sehari tu, iya nya tema kitai iya nya ngiga Jesus dalam menua puang, nyurut ke diri. Nyadi, kitai sama nemu, kitai diatu dalam musin Lent. Nyadi, nama reti Lent? Enti kita bisi enggau besembiang maya hari tiga Abus tu tadi, menyadi kitai Reverend Steven bisi nyebut nama reti Lent. Nyadi aku enggau ngelansa madahka nama reti musin Lent. Nyadi musin Lent tu belabuh ari hari tiga Abus. Dikena kitai belemati sereta nyediaka diri empu sebedau ngerami Easter. Lalu maya Lent tu kitai orang Kristian belemati lalu deka ngasaika pemedis Jesus ti ngenjukka diri tegal dosa enggau pengawa iya ti nyurutka diri ngagai menua puang sepengelama 40 hari. Nya kebuah maya Lent kitai numpuka pengidup kitai mayuh agi tauka lebih agi ngagai Tuhan nengah pengawa besampi enggau bepasa. Ke minggu tu, lebuh kitai bejaku pasal ngiga Jesus dalam menua puang ngena chara nyurutka diri ari pengidup kitai tiap hari. Lalu bacha kitai ke bisi uhh di padah gerija patut dibacha sama mega iya nya Pemungkal semilan ayat lapan ngagai 17 iya nya pasal Noah suba. Lalu mega enggau Epistula satu Peter tiga ayat 18 ngagai ujung. Laban tu bisi besangkut paut enggau utai ke disebut ba Injil ke dibacha kitai tu tadi neh. Nyadi ari Pemungkal semilan ayat lapan ngagai 17 kitai nemu dunya balat udah kamah penuh ulih dosa maya Noah kelia. Lalu nama utai ti dikereja Tuhan ke dunya maya nya suba? Enti kitai macha ari Pemungkal nya tadi bisi tiga iti utai ke patut diperati kitai. Kesatu iya nya semua utai ti idup dibunuh ngambika punas. Nyadi tu senutuk enggau Rom enam ayat 23 ti madahka upah dosa nya pemati. Mati magang utai ke maya nya suba. Chara iya munas utai ti idup ngena maya nya iya nya ngena ai, ai bah. Ha? Lalu ketiga, taja pia bisi utai diselamatka Tuhan. Sapa orang nya? Noah enggau bala iya, lapan iku, enggau setiap bansa jelu. Tang iya enda semua bai iya, sepasang aja. Setiap jelu sepasang aja. Nya utai ti diselamatka iya. Lalu Tuhan mega besemaya enda agi ngerusakka dunya enggau semua utai ti idup ngena bah. Tu semaya Tuhan. Lalu enti kitai meda ba bacha ba Epistula satu Peter tiga, 18 ngagai ujung, tiga iti mega pekara ti patut diperati kitai ti bisi besangkut paut enggau pemungkal tadi neh. Kesatu, iya madah Kristus kena perinsa tegal dosa sekali aja ngarika orang ti bedosa. Nya kebuah ba Rom lima ayat satu madah, Laban kitai digaga lurus ulih pengarap, kitai diau bebaik enggau Allah Taala ulih Jesus Kristus. Dosa kitai udah ditebus. Kitai udah bebaik baru enggau Tuhan. Nya kebuah kitai ulih besampi ngagai Iya, Iya ningaka sampi kitai, lalu Iya bisi enggau kitai laban kitai udah bebaik enggau Iya. Kitai nadai agi beserara enggau Iya. Kedua, ba epistula tu terang enda madah, ko iya, ai nya ngambarka pemaptisa ti nyelamat kitai diatu. Nyadi ai tu ke sebut iya ditu, iya nyebut pasal ai bah maya Noah suba. Ha, reti ai bah maya Noah suba ti nuchi dunya tegal dunya balat kamah ngambarka baptisa baka ke baptisa kitai diatu. Iya nya baptisa kena nuchi dosa kitai, ngampun dosa kitai deh. Ba surat pasal Kereja Rasul dua 38 bisi madah baptisa nya kena ngampun dosa lalu chara iya ngena ai. Ti kitai meda ba uh, epistula uh, ba epistula uh, Peter tu tadi, Kereja Rasul ngagai kujung agi kitai meda baka ni Philip maptisa siku pemesai orang Ethiopia maya nya suba ne dalam sungai ngena ai. Ha, nya kebuah kitai Kristian Anglika enggau orang bukai mega maptisa ngena ai laban kitai nitihka ajar ba Bup Kudus ditu deh ngena ai. Ketiga, tu perati kita manah-manah, dinga kita manah-manah ba satu Peter tu tadi. Ko iya madah, pemaptisa nya ukai pengawa bebuaika utai ti kamah ba tubuh kitai, tang kena nunjukka kitai nguing diri ngagai Allah Taala enggau ati ti beresi. Ditu terang bendar iya madah, kitai utai ti kamah agi ba tubuh kitai enggau ngelingi kitai agi. Agi neh. Reti nya kitai agi napi penguji iya nya pemerinsa, pemedis, malu meh kitai nya, sakit meh kitai nya, ringat meh kitai. Tang beda iya kitai enggau orang ke enda arap iya nya siti tu, dosa kitai udah diampun lalu udah bebaik enggau Tuhan. Reti nya kitai bisi kaul enggau Iya. Nya kebuah kitai bisi Roh Kudus ngiring ati kitai enggau runding kitai enggau penemu enggau pengering kena kitai enda alah laban penguji tu. Nya iya, ba beza iya. Kitai nemu Jesus, kitai nemu Tuhan neh, lalu kitai bisi penemu enggau pengering kena napi te tu. Nyadi pemerinsa pemedis agi dalam dunya tu. Nyadi ajar ari bup Penyanggut Lama enggau Epistula tu tau diseraup kitai ngagai tiga iti neh. Dua iti tu diseraup kitai nyadi tiga iti. Kesatu, kitai enda tau enda dibaptisa kena ngena ai ngambika dosa kitai diampun. Kedua, taja kitai udah diampun, utai ti kamah agi ba tubuh kitai enggau ngelingi kitai agi. Eh. Kitai bisi utai ti beresi. Kitai bisi ati ti beresi ti mai kitai nguing ngagai Allah Taala. Ati kitai udah beresi, nya kebuah kitai ulih nguing ngagai Allah Taala. Enti ati kitai enda beresi, kitai agi merening ngagai utai ti bukai laban Tuhan nadai nadai ulih dipeda kitai laban kitai agi dalam pemetang. Neh. Diatu kitai ngagai bacha ti diambi ari. Injil kitai iya nya Mark satu ayat semilan ngagai 15 ti betema ke ngiga Jesus dalam menua puang nyurut kediri. Nyadi ditu udah kitai ninga bacha tadi utai ti ulih diperati kitai iya nya kesatu lebuh Jesus Pansut ari dalam ai, Roh Kudus lalu nurun atas iya. Roh Kudus terus nurun atas iya. Reti nya, Roh Kudus bisi ba dalam iya. Baka nya mega kitai, lebuh kitai dibaptisa, dosa kitai diampun lalu Roh Kudus bisi dalam kitai. Bisi ah. Kingat ke tu, lebuh kitai dah bedosa uh, dah dibaptisa, dosa kitai diampun, Roh Kudus bisi ba kitai. Ingat ke nya. Tang nama guna Roh Kudus tu? Nama guna iya? Guna iya mayuh, tang di Sarawak kitai baka tu. Iya nyadi penyaup kitai. Iya nyadi penyaup kitai. Kitai ti diberi kitai diberi iya penemu ngambika kitai nemu utai ti bendar enggau utai ti bula, utai ti datai ari Tuhan enggau utai ti datai ari kuasa pemetang. Nemu kitai. Iya mega deka meri kitai pengering kena kitai napi penguji ngambika kitai nguing ngagai jalai iya lalu enda nurutka pengingin ati tauka penemu dunya. Ingat, utai ti kamah agi ba tubuh kitai enggau ngelingi kitai. Tang anang irau, kitai bisi Roh Kudus ke nyadika penyaup kitai ngambika kitai enda nguing ngagai dunya tang nguing ngagai Tuhan. Kedua, utai ke ulih diperati kitai iya nya Udah Jesus pansut ari ai, Tuhan madah Jesus nya Anak ti dikerindu ke Iya. Baka nya mega kitai, udah kitai ngaku dosa lalu dibaptisa, kitai nadai agi bepenyalah ba mua Tuhan lalu diterima Iya nyadi ke anak Iya. Tu pesaka. Aku nyebut tu pesaka laban tu utai ti pemadu manah neh. Pemadu beberkat enggau pemadu besai ba kitai mensia. Nadai utai bukai kelimpah ari nyadi anak Allah Taala. Diatu orang ke agi pemetang enda mereti utai tu. Tang kitai ke nembiak Tuhan ti udah disebut iya nyadika anak iya tu besai amat reti ba kitai. Laban maya pengujung dunya ila, kitai deka teterima ngagai serega begulai enggau Apai kitai. Tu baru iya kitai diberi tubuh baru. Ingat tadi kitai agi enda ngena tubuh ti kamah. Utai ngeligi kitai agi kamah. Lalu kitai mayuh napi penguji. Tang maya tu ila kitai diberi tubuh baru. Tubuh ke kamah nya nadai agi. Lalu kitai diberi tubuh ti kudus. Endur kitai nadai agi nyabak, nadai agi pemati, nadai agi ngulit, nadai agi pemedis. Nitihka pemungkal. Nyadi mayuh orang nanya aku, ti kitai udah bedosa, ti kitai udah dibaptisa, dosa kitai diampun, Roh Kudus enggau kitai, nama kebuah kitai agi pedis deh? Nama kebuah kitai agi tu deh? Agi tu deh? Kitai enda tau enda mereti kitai agi nuju dalam pejalai kitai ngagai Perintah Serega. Kitai bedau datai din agi. Semina beda iya kitai enggau orang bukai, dosa kitai udah diampun, Roh Kudus bisi enggau kitai, lalu Iya deka meri kitai penemu, pengering kena kitai napi penguji ngambika kitai enda labuh dalam parit nyin baru. Ha, nya beda iya. Ngambika kitai terus numpuka runding kitai, nguingka runding kitai ngagai Tuhan, enda ngagai dunya lebuh kitai napi penguji. Ngambika kitai ba pengujung dunya diberi Tuhan tubuh ke baru nya baru kitai nadai nyabak, nadai pedis agi, nadai ngulit. Ha? Nya kebuah iya. Kitai bedau datai ba adan, benung jalai nuju pejalai ngagai adan aja. Nya kebuah Tuhan nyikap kitai ngena kuasa Roh Kudus iya. Ketiga ti diperati kitai ari Injil tu tadi, kitai mega dipadah maya Jesus dalam menua puang, iya diuji Sitan 40 hari, reti nya menua puang ba kitai neh, menua kuang ba kitai iya nya dunya tauka gaya pengidup ti penuh ulih penyai. Nya reti menua puang tu neh. Ha. Ti deka ngelimpang kitai ari jalai Tuhan. Nyadi, 40 hari tu iya ke bendar iya ngambarka pengelama ti panjai. Sumur idup sebendar iya. Laban, enti kitai ditinggang penusah, pemedis, sejam pun chukup lama kitai sepi kitai. Ha, chukup merinsa ti kitai napi pemedis ti padu tusah. Sejam pan tusah. Anang nyebut 40 hari. Nyu asai ke sumur idup sepi kitai deh. Nyadi nama utai nyadi ba Jesus maya di menua puang kitai? Tu enda tau enda diperati kitai. Iya nadai madah ditu tang kiti kitai meda ba Matthew 4 ayat 1 ngagai 11 iya bisi nyebut tiga bansa penguji ti ninggang Jesus. Tu beguna amat aku enggai enda madah kitai nama reti utai tu laban tu nunjukka sapa kitai lalu chara kitai napi semua utai tu neh. Keterubah nya enti kitai meda ditu iya nya Jesus diuji Sitan. Iya ngasuh Jesus ngaga batu tu nyadi ruti. Jesus ulih, iya bisi kuasa tang iya enggai. Nama kebuah iya enggai? Lagi kitai meda neh. Maya tu Jesus chukup lapar. Chukup lapar neh. Nyadi iya diuji Sitan. Tu penguji ti ngasuh kitai ngena kuasa ti bisi ba kitai enggau chara ti salah. Ha? Tu reti iya. Kitai ngena kuasa ke bisi ba kitai ngena chara ti salah neh. Ambi ke banding, makai suap. Milih bulu, bula, nipu. Tu tau nyadi maya kitai lapar neh. Maya kitai lapar. Lapar tu munyi ke dalam jaku bahasa Malaysia tertekan. English under pressure. Ha, laban pengingin ati kitai neh. Ha. Nuan enda nunjukka diri kitai tu anak Tuhan neh. Ambi ke banding, Tegal kitai ti lapar, ingin ka duit, ingin ka kaya, ingin ka moto manah, sema kitai in charge projek. Projek tu bedau siap, baru 70%. Asuh kontraktor sain aja nadai ngachau lagi ku meri nuan tu ku orang poket tu. Sain nuan. Nama kebuah nuan sain? Laban nuan lapar. Lapar ke pengingin te ke deka nuan. Tu anak nak bejaga kitai ya. Dosa penguji kedua ti patut dipelajar kitai ditu iya nya lebuh Jesus dibai ngagai bumbung rumah sembiang. Dia tu Sitan ngasuh terjun nuan, ti nuan terjun nadai apa-apa nuan ko iya. Laban bisi orang nyelamatka nuan. Ku iya, Amat, ti Jesus terjun nadai apa-apa tang Jesus enggai. Nyadi tu penguji ti ngasuh kitai temegahka pengelandik diri. Penguji ti nguji kitai temegahka pengelandik kitai, penemu kitai, pemandai kitai, pemisi kitai. Iya nya iya negu pasal ego kitai neh, ego kitai ditegu sitan. Iya nya pengingin ati ti deka ngemesaika diri empu. Anang enda bejimat, tu tau ngasuh kitai sumbung. Bahaya amat ah. Tu tau ngasuh kitai sumbung lalu merening ngagai diri empu. Lalu pengujung iya, Jesus nadai agi dipeda kitai, nadai agi dalam ati kitai laban kitai udah sumbung, kitai udah ari atas Tuhan sepi kitai. Nya kebuah kitai berani ngereja utai ti salah. Dalam agi kitai masuk kia, dalam agi kitai dalam menua puang lalu terus tesat meh kitai nadai nemu jalai pulai agi nama penyadi. Ha, nya kebuah dosa tu, penguji tu patut diperati kitai dalam pengidup kitai. Ketiga, enggau penudi iya nya Jesus dibai ngagai bukit tinggi. Lalu iya Sitan madah Perintah tu, perintah dunya deka diberi ngagai nuan, pengaya dunya dempu nuan magang. Tang nuan enda tau enda nyembah aku. Nyadi penguji tu besangkut paut enggau pengarap laban iya bejaku pasal nyembah kuasa dunya tauka kuasa pemetang ti ngasuh kitai ngelengkaka Jesus. Ditu iya negu Ati kitai ti amu, greed neh, greed, amu, enggau tarit kuasa pengerindu indu lelaki. Dalam English iya nyebut natural woman, man woman attraction. Lebuh kitai betapi enggau penguji tu, kitai sanggup nyerah ke kitai empu tegal deka ke kuasa, tegal ka ke pangkat, tegal ka ke pengaya, Pemanah utai. Ambi ke banding, John, aku ngasuh nuan nyadi TYT, tang nuan mesti ngelengka ke Jesus. Ha, utai baka nya. Nyadi ke nya ga sitan, John, tu indu tu bajik amat tu, tau ambi nuan ke bini. Ha, tang nuan mesti ngelengka Jesus. Ha, nya tu iya penguji tu pasal ngelengka ke Jesus. Lalu diumpan Sitan ngena utai tu laban iya nemu ati nuan amu, laban iya nemu pengerindu kaul laki indu tu kering dalam mensia deh. Ha, nya kebuah iya ngena tu neh. Nyadi ajar ke kitai, seagi-agi kitai idup di dunya tu, kitai tetap diau dalam menua puang. Napi mayuh macham penguji, kelebih agi tiga iti bansa penguji ti ukai semina ngasuh kitai ngejang jauh ari jalai Tuhan, tang tau ngujungka kitai ngelengkaka pengarap kitai ba Jesus. Tu ngerugika kitai. Ingat, tu ngerugika kitai. Laban, kitai deka lenyau pesaka ti pemadu beberekat enggau pemadu besai, Anak Allah Taala. Kitai deka lenyau pesaka nya. Kedua, putus kaul enggau Roh Kudus. Lalu iya enda agi ulih nyaup kitai laban kitai ke enggai ningaka iya. Ingat dalam sampi pemuka kitai tadi, awakka kitai ngasika, minta Tuhan nyaup kitai ngasika Roh Kudus. Ha. Nya kebuah ba ayat 15 tadi ba Injil kitai, John Pemaptisa ngasuh kitai ngesal ati, ku iya. Lalu arapka berita manah. Nya alai anang ngirau kita lebuh kitai Dalam menua puang, Tuhan rinduka kitai laban kitai anak Allah Taala deh. Anang irau, ngagai Iya kitai. Tang nama patut dikereja kitai deh? Enti kitai enda kala ngagai menua puang tauka kampung jerung ba jaku kitai, endur tu penuh ulih jelu siga neh, enggau utai idup ke bukai baka nyamuk, ular, Penyengat ne nya nah ti tau ngasuh kitai pedis tauka bebadi. Kelimpah ari nya, babas tebal kayu tinggi neh ngelingi kitai ti ngasuh kitai enda nemu dini endur kitai, tesat kitai. Tu tau ngasuh kitai lesi bebadi. Enti kitai enda ulih mansutka diri ari kampung jerung, enggau jampat neh. Chara kitai ulih mansut kediri ari jampat ari kampung jerung tu iya nya kitai relax dulu diau jenuh anang panik mansut ke map kitai lalu ngena kompas kena kitai ngiga penunga kitai pansut baru neh. Lagi ku nerang nama reti map nama reti kompas tu nama kebuah iya bisi ba kitai. Orang tau nanya, eh kada ke nong bisi map? Anang ngirau, map enggau kompas nya bisi ba kitai laban iya tadi udah meri penyaup ngagai kitai Roh Kudus. Ha, mina kitai ke enda tetemu ke dini kungkah tu tadi neh. Ha, nya ke problem iya. Baka nya mega kitai, maya kitai napi penguji ti ngasuh kitai pedis, merinsa, tusah ati, ringat, mina takut, utai ti semampai ngumpan kitai ngereja pengawa ti salah, Nama pengawa kitai? Giga Jesus. Nya kebuah ba team kitai tadi, giga Jesus baka kitai ti mansutka map. Jesus tu Bup Kudus. Nya kebuah iya nyadi map kitai neh. Lalu ngena kompas, iya nya Roh Kudus mansutka kitai ari menua puang. Laban iya penyaup kitai, ngiring kitai, nunjuk jalai ngagai kitai. Nya iya dikumbai kitai kompas. Kati chara kitai ngiga Jesus? Ba tim kitai bisi nyebut tadi, nyurutka diri. Reti nya, diau jenuh kitai enda lama, reti nya kitai nyurutka diri ari pengidup kitai sehari-hari neh, ari pengidup kitai sehari-hari. Lalu ngungkupka awak kena kitai bekaul baru enggau Tuhan. Iya iya nya besampi sereta bepasa. Bepasa ditu ukai semina enda makai. Ba pasal tu kitai enda ngereja utai ti ngemerindangka ati kitai pengawa dunya. Kelengkaka dulu, tumpuka runding ngagai Tuhan. Giga endur ti sunyi endur kitai ulih kediri enggau Jesus. Maya nya, Iya deka negu ati kitai awakka kitai bisi ati ti baruh. Very important, ati ti baruh lalu minta ampun ari Iya. Iya deka ngingatka kitai enggau jaku Iya. Map. Ingat tadi jaku Tuhan, Bup Kudus. Map iya. Lalu Roh Kudus iya deka ngiring kitai baru ngagai jalai pulai, jalai pengelurus. Kompas nunjuk jalai ga kitai ya. Ingat, anang enda ngiga Tuhan bu anang ngiga Tuhan bukai lebuh kitai sedar ke diri tesat dalam menua puang tauka ari padah pangan kitai neh ti sama pengarap enggau kitai. Laban ba John 14 ayat 16 bisi madah, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Jesus map, Jesus kompas nuju jalai ti betul. And iya tau dikarapka nuan, ukai map bula, ukai kompas bula. Eh? Hmm. Jadi kena ku nutup jaku kunsi ku tu, Ingat, kitai ti udah dibaptisa, dosa kitai udah diampun, lalu bisi pesaka ti pemadu beberekat enggau pemadu besai, iya nya Anak Tuhan. Ingat, anang ngelenyauka iya. Kedua, kitai bisi penyaup Roh Kudus. Maya kitai nemu diri tesat tauka limpang ari jalai Tuhan, Baik ke nya kitai empu sedar tauka ari padah pangan kitai, menyadi kitai dalam Kristus, nguing ngagai Jesus. Ukai ba Tuhan bukai. Anang takut, kitai ulih laban kitai bisi penyaup enggau berita manah. Nyadi maya musin Lent tu, tu mih maya kitai enti kitai sedar kitai tu dalam menua puang, Pengidup kitai, habit kitai ke enda betul ti besangkut paut enggau tigi ti jenis dosa tu tadi, mansang ngagai Jesus, besampi, bepasa lalu minta ampun ngagai Iya ngambika kitai ulih pulai baru ngagai Iya. Giga Jesus lalu nyurutka diri enda lama begulai enggau Iya ngambika Iya ngiring kitai pulai baru ngagai jalai pengelurus. Tu meh maya iya, maya Lent tu. Anang muai jam tu, anang mai anang muai musim tu laban tu peluang ti beberekat ke diberi ungkup Tuhan ngagai kitai kena kitai ngaturka pengidup kitai enggaika kitai terus tesat dalam menua puang. Terima kasih, Tuhan merekat kitai. Amen. Aram kitai bediri, diatu kitai sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arapka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya, semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria, Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa mati lalu dikubur. Hari ti ketiga, iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati. Lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Sama Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Aram kitai sama besampi. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu beri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Pagi tu, kitai sama-sama meri terima kasih ke Jaku Tuhan ti chukup manah ti dibai menyadi kitai Subdeacon John Kennedy nya tadi dalam musim Lent ti keterubah ti ngenang nama reti musim Lent ba kitai Kristian. Terima kasih sekali agi ngagai Nuan Tuhan ke semua berekat ti udah diberi Nuan ngagai tiap-tiap iku kami ari segi pengerai, pengelikun, pengelantang enggau semua pemujur ti udah diasaika kami. Semua nya endang datai ari Nuan magang. Tuhan ulih pengasih Nuan dingaka sembiang kami. Keringka Bishop dan Right Reverend Leonard Juti. Tuhan, kami besampi ngambika Nuan merekat kia enggau penemu, penau, pengelandik, pengerai enggau pengelikun, lalu semua pengawa sereta runding iya. Ngambika semua pengawa ti dikereja iya pulai ke pemanah dikena ngemansangka eklisia Nuan ba menua kami tu. Tuhan berekatka ruang bilik, bini enggau bala anak uchu iya. Kami mega besampika sapit sapit Bishop Nelson Ugas ngambika nuan Tuhan merekat kia enggau penemu dalam ti datai ari nuan dikena iya ngerembaika berita manah pengasih enggau pengerindu nuan Tuhan Jesus Kristus ngagai semua kitai dalam menua Sarawak tu. Kitai mega besampika semua pedri Pederi kitai ti dipegai Diocese of Kuching, Sabah, Brunei enggau Semenanjung Malaysia. Kitai nyerahka semua sida tu ngagai jari Nuan Tuhan, ngambika sida iya semampai diberi Nuan pengerai, pengelikun, pemerani ati lebuh ti ngenataika jaku Nuan. Kelebih agi ngagai bansa kitai ti apin ngelala Nuan, nya mih Tuhan, Raja di atas segala raja enggau Juruselamat. Ari nya eklisia nuan ti betuaika Kristus tau nampak pegari, lalu semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan, lalu mandangka mulia nuan di serata dunya. Ba gereja Saint Fat tu kami besampika Bika Canon Bradley Sangan, Reverend Michael Pei, Reverend Ivor Lim, Reverend Stephen Gendang enggau Reverend Sika. Kitai mega besampika sida Subdeacon John Kennedy, Subdeacon Chunang, Subdeacon Gilbert, Leridus, enggau sida ke bukai mega Tuhan. Kami nyerahka semua sida tu ngagai jari Nuan. Kami mega besampi ke semua ministri ti bisi ba gerija tu baka Youth Ministry, Music Ministry, Sunday School, House Group, Gerempung Indu sereta DTP lebih-lebih agi ba ministri jaku Iban tu. Taja jam ke diatu mayuh program enda ulih diaduka tang kami agi ulih begulai betemu ngena live streaming tauka ngena Zoom. Tuhan, kami besampi ngambika Nuan muka ati runding bala kami ti enda ulih datai batang tubuh ngusung gerija, ulih enggau sama ninga sembiang secara online ba ni-ni gerija. Tupi bala kami enggau pemakai roh Nuan. Tegu ati kami Tuhan, awak kami nemu tanggungjawap diri. Meri tauka maya ministry fund ngagai gerija. Tuhan ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami. Allah Taala ti pemadu bekuasa, kami sekali agi meri besai terima kasih ngagai nuan laban nuan ti udah meri pengelikun ke menua kami Malaysia. Berekatka semua menteri-menteri enggau pemimpin kami sekali ke ba peringkat federal tauka deh peringkat negeri Sarawak. Tuhan udah chukup setaun menua kami enggau seluruh dunya udah diserang penyakit covid 19. Kami besampi ngusung Nuan, Tuhan, minta Nuan nyaga, ngayung ngelindung semua sida ti betugas ti nyadi frontliner lebih agi bala sida doktor, nurse ngambika sida tu enda dirampit penyakit covid 19 tu ngambika sida ulih Bejalaika pengawa enggau ati ti sinu enggau siru. Baka nya mega, Tuhan tegu ati sida temegai kuasa ngambika vaksin ti dikena nagang penyakit tu tau jampat agi datai lalu semua rayat ba menua tu ulih nerima vaksin nya. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring semua menua kami Malaysia enggau semua menua bukai ke dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja utai ti pulaika penguntung semua. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Pagi tu Tuhan, kami sekali agi nyada ngagai Nuan, minta kasih Nuan merekatka ruang bilik kami, ngambika semua ruang bilik kami tu semampai angkun ngereja pengawa ke nuan lebih agi ba gereja tu. Kami mega besampi ke bala anak-anak kitai ti deka berengkah baru besekula bulan March tu ila. Baik ke sida ba sekula menengah tauka sekula rendah tauka ba sekula menengah. Kelebih agi ngagai sida ti ka napi peresa SPM ba minggu ti ka datai tu Tuhan. Kami minta nuan Tuhan berekatka sida enggau pemandai, penemu, pengerai, Pengelikun lalu iring sida ya Tuhan, awakka sida enda limpang ari jalai enda limpang ari ajar enggau jalai nuan Tuhan. Tuhan berekat mega ke bala anak enggau nembiak kami ti benung begiga ke kereja diatu. Tu siti cabaran ngagai bala anak-anak kami ke amat susah ngiga kereja ke tetap dikena sida ngidup kediri dudi hari ila. Kami nyerahka semua anak-anak kami tu ngagai jari nuan. Beri berekat Nuan ke semua kami, kami sebilik, ka pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami, awak kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri lalu rindu ke diri sama diri baka Kristus rindu ke kami. Tuhan ulih pengasih Nuan, dinga ke sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti ngenat penyakit ba tubuh, ati enggau roh, lebih agi ngagai kaban belayan kitai ti benung berubat ba hospital tauka di rumah tauka ba didi-didi endur. Pagi tu kitai ngingatka menyadi kitai iya nya Brother Thomas ti bedau tentu nyamai pendiau enggau sida ke bukai mega. Tuhan berekat ke ubat ti diambi sida iya ngambika sida jampat ngerai. Ari nya ila Tuhan sida ulih besaksi ke pemesai kuasa Nuan. Tuhan berika sida peransang enggau pengadah ati lebuh ditinggal penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Kitai sama-sama ngingatka bala ti udah ninggalka kitai. Tuhan, nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau bala sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau Gereja Saint Fate enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampa dalam Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Kitai sampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besetia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awakka Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Ku Jesus, Dinga nuan, Aku bediri di mua pintu lalu nekung. Enti orang ninga nyawa Aku lalu muka pintu, Aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau Aku. Tuhan Allah Taala nuan nyediaka mija ke kami, lalu taja kami diatu enda ulih nyambut sakramen nuan ti kudus, ulih pengasih nuan, Buka ati kami nerima Anak Nuan ti diberi Nuan ke kami. Jaku Nuan ti nyadi mensia. Laban malam ketungkah Iya disangkal, Iya ngambi roti, lalu bedua enggau murid Iya, nyebut, Sambut, pakai, tu tubuh Aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingat ke Aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu nyuaka iya ngagai sida. Ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Apai, kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika taja kami jauh ari pangan diri, kami agi nengah pengarap sama bisi bagi ari penguntung ti datai ari Kristus te meri tubuh enggau darah Iya. Kami minta semua tu ulih nama Jesus Kristus Juruselamat kami. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya mega di bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas ke kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu kitai deka nerima spiritual communion. Nyadi aku mai semua bala kitai ke enggau besembiang online pagi tu sama nyebut sampi tu. Terima kasih ke Nuan, Tuan Jesus Kristus, ke semua pemanah ti udah diberi Nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang Nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima Nuan ngena Sakramen Kudus, aku minta Nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, Pangan enggau Menyadi aku ti besai pengasih, awakka aku ninting hari ulih ngelala Nuan sereta rinduka Nuan enggau lebih agi lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan, ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Awakka Tuhan ngintu kita ninting hari. Awakka Kristus ngelindung kita dalam semua pejalai pengidup kita. Awakka Roh Kudus mai pengerai enggau pemaik ke kita. Awakka Allah Taala Triniti ti Kudus ngiar semua pemetang ari kita. Lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus diau enggau kita, meruan enggau kita berari-ari. Dalam nama Kristus. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, awakka Roh Allah Taala meri kita kuasa rindu enggau melaya. Dalam nama Kristus. Amen. Sekali agi bala menyadi ke ba rumah enggau ba auditorium ditu kami minta ampun ari pe ke keterubah tadi bisi some technical problem mimit um suara kami nadai ulih keluar minta ampun neh. Utai tu enda ulih diseliahka. Sebedau kitai pulai, kitai deka mai lagu siti enda ku kakang agi. Dalam kitai ninga ke jaku Tuhan tadi, Tuhan nya Jesus nya meh jalai, Jesus nya meh pemendar, Jesus nya meh penebus kitai. Lalu kitai anang kakang agi arapka Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Enda ku kakang agi nitih ke nuan Jesus Enda ku kakang agi gawa ke nuan Taja mayuh penguji enggau ribut ti ngelaban Enda ku kakang agi datai ke belama iya. Jesus, Jesus panganku, penulung dalam hidupku. Ku rindu semua orang ngelala nuan. Nuan jalai pemendar meri pengidup ti meruan ngagai orang ti pechaya ke nuan. Enda ku kakang agi nitih ke nuan Jesus. Enda ku kakang agi gawa ke nuan. Taja mayuh penguji enggau ribut ti ngelaban enda ku kakang agi datai ke belama iya. Jesus, Jesus panganku penulung dalam hidupku ku rindu semua orang ngelala nuan. Nuan jalai pemendar meri pengidup ti meruan ngagai orang ti pechaya ke nuan. Ngagai orang ti pechaya ke nuan. Ngagai orang ti pechaya ke nuan. Tuhan merekat semua kitai.